Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куысты бынӕттӕй ссӕрибар кӕнын ӕмӕ кадрон ивындзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд хицауады радон ӕмбырд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн паддзахадон арӕны сӕртыл ахизын, хъахъхъӕнынады министр Марат Павловы комментаритӕ. Донбассы республикӕты Запорожье ӕмӕ Херсоны областы цӕрджытӕ схъӕлӕс кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл. Уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Боны фӕткмӕ хаст цы фарстытӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хицауады рабадты растыл нымад ӕрцыдысты хицӕн министрадты ӕмӕ ведомствӕты кадрон ивындзинӕдтӕ. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Ахуырады министрады хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты хицауадон хорзӕхтӕй. Предлагаем за добросовестный труд и высокий профессионализм наградить почетными грамотами правительства Республики Южная Осетия Гаглоеву Элиса Харитоновну, Лолаева Аслана Датовича, Джуеву Эльзу Герсановну и Кубузову Замиру Отаровну. Товарищи очень добросовестно исполняют свои обязанности, достаточно инициативны. Поощрение правительства будет соответствующим стимулом, чтобы они больше сил прикладывали к своей работе и более ответственно относились к своим обязанностям. Они этого заслуживают. Прошу поддержать. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд культурӕйы министры хӕдивӕг Коцты Филипп. Уый ӕмбӕстагон службӕ сӕрибаргонд ӕрцыд йӕ кармӕ гӕсгӕ ӕмӕ дарддӕр кусдзӕн театры, банысан кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Хочу сказать, что он переходит на работу в Государственный драматический театр. Это человек с богатым опытом, человек с большими заслугами, поэтому человек искусства он будет среди своих. Культурӕйы министры хӕдивӕгӕй Мамиты Григорийы снысан кӕныны фарст хицауады уӕнгтӕ ӕмхъӕлӕсӕй банымадтой растыл. Кадрон ивындзинӕдтӕ ма ӕрцыд Цхинвалы горӕты администрацийы дӕр. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Джусойты Васили. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивджытӕй та нысан ӕрцыдысты Цхуырбаты Александр ӕмӕ Кокойты Маирбег. Хицауады уӕнгтӕ ма сфидар кодтой Дзауы районы дыууӕ географион объектӕн нӕмттӕ раттыны фарст дӕр. Дыууӕ ӕнӕном бӕрзонд бынаты рахуынд ӕрцыдысты Саулохты Тамара ӕмӕ Санахъоты Матейы номыл. Министерство юстиции обратилось на студенческий клуб «Аполлон», который предлагает присвоить безымянному географическому объекту наименование «Пик Тамары Шавлоховой». Все мы прекрасно знаем фигуру Шавлоховой Тамары Николаевны, ее вклад в становление студенческого движения и вообще развитие республики. Поэтому предлагаем присвоить наименование «Пик Тамары Шавлоховой» географическому объекту, расположенному в Заурском районе Республики Южная Осетия. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тыбылты Фатимӕ хыгъд радта ацы азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст ӕрцыд, уый фӕдыл. Ӕмӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕрдзты приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ сты ӕдасдзинады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырады фӕдыздӕхӕнтӕ ӕмӕ инвестицион проекттӕн финансон фӕрӕзтӕ хицӕн кӕнын. Исполнение за первое полугодие составило по доходам 3 миллиарда 507 миллионов 679 тысяч 910 рублей. И по результатам исполнения у нас сложился профицит. Безвозмездные поступления в виде финансовой помощи Российской Федерации Республики Южная Осетия на социально-экономическое развитие в целях осуществления бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы за отчетный период составили 2 миллиарда 712 миллионов 197 тысяч 740 рублей. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой Зонад-иртасӕн институты ӕмӕ паддзахадон университеты хицӕн категориты, стӕй цӕрджыты социалон ӕххуысы центры кусджытӕн уӕлӕмхас разӕнгардгӕнӕн фӕрӕзтӕ бафидыны фарст дӕр. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады ведомствойы ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ службӕгӕнджытӕн уынаффӕ кӕны, цӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕны сӕртыл хизой Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы паспорт равдисгӕ. Хъахъхъӕнынады министр Марат Павлов ацы фарсты фӕдыл нӕ телеканалӕн радта официалон комментарий. Основной показатель заключается в том, что При вступлении в российское гражданство гражданин любого государства, в данном случае нашей республики, обязан соблюдать законы и Конституцию Российской Федерации, которой предусмотрена военная служба. В настоящий момент граждан республики, имеющие паспорта Российской Федерации и постоянно проживающие на территории Российской Федерации зарегистрированы, они обязаны соблюдать законодательство Российской Федерации. Что касается других вопросов, то на территории нашей республики частичная мобилизация, объявленная в Российской Федерации, не распространяется. Личному составу Министерства обороны и гражданскому персоналу строго-настрого порекомендовали перемещаться на территорию Российской Федерации исключительно по паспортам граждан Республики Южная Осетия и при себе иметь соответствующий документ о том, что они относятся к нашему ведомству. Уӕрӕсейы Федерацийы уагъдцӕуӕг мобилизаци нӕ бандӕвта Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтыл. Нӕ зӕрды нӕй республикӕйы мобилизацион фӕдыздӕхӕны мадзӕлттӕ уадзын, банысан кодта Марат Павлов. Зная действующую нормативно-правовую базу между нашими оборонными ведомствами, я могу заявить о том, что задачи функций командования четвертой базы таких нет. У них нет полномочий раздавать такие повестки, и в общении с руководством базы они тоже подтвердили, что вся эта информация не находит своего подтверждения. И все вот эти вот информационные вбросы, так называемые, в социальных сетях, ну, на мой взгляд, это люди, которые не думают ни о родине, ни о республике и ни о наших стратегических партнерах. Потому что те же повестки, которые в этих же социальных сетях, так называемые, ну, это, наверное, люди делали, которые в армии ни дня не служили, потому что повестка, она вообще по-другому выглядит, абсолютно. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло йӕ къух бафыста республикӕйы фӕуӕлдӕр цӕттӕдзинады режим бакӕныны фӕдыл барамындыл. Ацы аз 12-ӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сӕрмагонд уынаффӕ рахӕссыны онг Ӕрыдоны, Кировы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты территоритыл ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы горӕты зылды баконд ӕрцӕудзӕн фӕуӕлдӕргонд цӕттӕдзинады режим. Уыимӕ, райсгӕ мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн фӕкъаддӕргонд ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны территоримӕ цӕуӕг рог автотранспорты нымӕц. Ацы хъуыддаг нӕ бандавдзӕн, республикӕйы регистраци чи у, уыцы транспортыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны уавӕр у стабилон. Усиление сил и средств силовых структур Грузии вблизи территории Южной Осетии не отмечается. Роста активности полетов легкомоторной авиации, в том числе беспилотной, в приграничной зоне не фиксируется. Комитет обращает внимание жителей республики на то, что размещаемые в течение последнего месяца на ряде телеграм-каналов публикации о якобы фиксируемом росте напряженности на юго-осетино-грузинской границе и регулярных нарушениях воздушного пространства Южной Осетии беспилотными летательными аппаратами не соответствуют действительности. Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл 25-ӕмӕй 27 сентябрмӕ Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты, Запорожье ӕмӕ Херсоны областты уагъд цыд референдумтӕ. Хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕстӕ сӕ цард кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый ныфс ис ацы регионты цӕрджыты. Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты, Запорожье ӕмӕ Херсоны областты уагъд ӕрцӕуӕг референдумтӕ нымад ӕрцыдысты. Бюллетентӕ банымайыны фӕстиуӕгӕн Луганскы ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты цӕрджытӕн сӕ 98% схъӕлӕс кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыныл. Запорожьейы областы ацы бӕрӕггӕнӕг у 93% ӕмӕ Херсоны областы та 87%. Хотел бы поблагодарить каждого жителя Донецкой Народной Республики. Вы все герои. Независимо, какую должность вы занимали. Дорогие друзья, это победа для нас. Это та победа, которой мы вместе с вами шли долгие 8 лет. Мы ее заслужили, и мы до нее дошли. Хъӕлӕс кӕныны хъуыддаг цыд 33 сентябрӕй 27 сентябрмӕ. Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ загътой, Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый фӕдыл. Фӕстӕдӕр та ахӕм куырдиӕттӕ загътой Херсоны ӕмӕ Запорожьейы хӕстон ӕмбӕстагон администрацитӕ дӕр. Ныр ацы республикӕты ӕмӕ регионты сӕргълӕуджытӕ хӕсджын сты ӕввахс рӕстӕджы Мӕскуымӕ ӕрцӕуын ӕмӕ сӕ территоритӕ Уӕрӕсейы скондмӕ ӕрбаиуы фӕдыл Владимир Путинмӕ куырдиат бадӕттын. Это подвиг народа, подвиг, который наши люди, мы все совершили в 2014 году, и вот его повторили уже в 2022 году. Ну а теперь вперед, вперед в Россию! Ныгуылӕны бӕстӕтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ нымайынц ацы референдумы хатдзӕгтӕ. Афтӕмӕй та иумиаг хъӕлӕс кӕныны фӕстиуджытӕ дзурӕг сты, адӕмы фылдӕр хай кӕй фӕнды Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуын. Ацы бонты Украинӕйы ӕфсады ӕппыныдзух ӕхстытӕм нӕ кӕсгӕ, ӕвзарӕн фадгуытӕм адӕм лӕууыдысты рады схъӕлӕс кӕныны тыххӕй. Референдумы фарс рахӕцыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ дӕр. Референдумы, проведенные, значит, в Донецкой Народной Республике, Луганской, Запорожской и Херсонской областях, они продемонстрировали достаточно такой единодушный настрой и решимость населения этих территорий касательно вхождения в состав Российской Федерации. Тут надо признать, что во многом этому поспособствовала сама Украина, тот киевский режим, который пришел к власти в 2014 году в результате госпереворота. И мы, как все помним, начиная с 2014 года против населения ДНР и ЛНР велась открытая война. Ацы бонты Уӕрӕсейы Федерацийы Совет ӕркӕсдзӕн Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты, Запорожье ӕмӕ Херсоны областты Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ райсыны фарстмӕ ӕмӕ уый фӕдыл уынаффӕ райст ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. На уровне руководства России конкретные сроки пока не были озвучены, но по тем заявлениям, которые были сделаны вчера и сегодня со стороны спикера Госдумы Вячеслава Володина, со стороны заместителя председателя Совета Безопасности Дмитрия Медведева, фактически решение будет положительным. То есть однозначные оценки, однозначные как бы прогнозы касательно того, что эти территории вернутся обратно в Российскую Федерацию. Ориентировочно это может произойти либо 30 сентября, либо в самом начале октября. Такие прогнозы озвучиваются в российских как бы политических кругах. 2014 азы Донбассы хӕстон конфликт райдайынӕй фӕстӕмӕ ӕрмӕст сабыр цӕрӕг адӕмы хӕсты амӕттаг баисты 15 минӕй фылдӕр адӕймаджы. Бирӕ фӕмард хӕстонтӕй дӕр. Украинӕйы ӕфсады хстой административон бӕстыхӕйттӕм, цӕрӕн комплекстӕм. Донбассы иуӕй-иу районтӕ та пырх ӕрцыдысты ӕнӕхъӕнӕй. Ныр сабырад ӕрцӕудзӕн ацы регионмӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Майрӕмбоны 30 сентябры нӕ республикӕйы нӕ уыдзӕн электроэнерги, профилактикон ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕудзысты, уымӕ гӕсгӕ. Значит, в связи с производством ремонтно-профилактических работ на линии 110 киловольт в пятницу 30 числа с 9 часов до 17 часов будет прекращена подача электроэнергии в республику. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал фембӕлд Къостайы хъӕуы цӕрджытимӕ. Ацы хъӕуы цы проблемӕтӕ ис, уыдон фӕдыл цӕрджытӕ дзырдтой ӕргомӕй. Фембӕлды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Фембӕлды рӕстӕджы хъӕуы цӕрджытӕ дзырдтой иуыл актуалондӕр фарстытыл, уӕлдайдӕр нуазыны доны цухдзинад, уынгты электроны рухсытӕ кӕй нӕ судзы ӕмӕ хъӕуы фӕндӕгты уавӕры тыххӕй. Нуазыны доны цухдзинады тыххӕй цъунайрӕгтӕ арӕх хъаст кодтой, фӕлӕ абоны онг дӕр ацы фарст скъуыддзаг нӕма рцыд. Къанауы доны мах архайӕм, нӕхи дӕр нӕ найӕм. Ӕрмӕстдӕр ма мӕнӕн баплатлаты цыдӕр хӕссӕн дӕттӕ. Куыд раст у, уый ныззӕгъ. Цы фӕлӕ уый дӕр ныззӕгъ. Бакусын хъӕуы ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр, банысан кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Ныры рӕстӕджы районы администрацийы бюджеты фӕрӕзтӕ нӕй. Хъӕуы цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл куыстытӕ райдайдзысты фидӕн азы, банысан кодта Бӕззаты Инал. Мӕнӕ дуныл боз чи вӕййы, уыцы хъӕнджинӕдтӕ ссыдтӕ, фӕндаг суайы ссыдтӕ, фидӕнмӕ рӕсугъд лыстӕ. Мошӕг мӕнӕ чи дун тӕсты уӕззау уавӕры уӕллаг кӕрӕтты гецӕчлӕнгты чи ӕсыди, уыдон баззадысты, фӕлӕ йӕ ӕмварӕй фӕстӕмӕ куыддӕриддӕр фӕхъуамӕ. Херен дӕр уӕлджарыл ӕссӕмӕн ис, уый аиуварс кӕндзыстӕм. Хъӕуы ис хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕ бахъыгдард сты 2008 азы хӕсты рӕстӕджы. Уыдон хицӕуттӕ бирӕ хатт хатыдысты сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыны фӕдыл. Ныр сын районы администрацийы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, се сцалцӕг кӕныны фарст кӕй раразмӕ кӕндзӕн республикӕйы президенты хайадистӕй радон ӕмбырды рӕстӕджы. Мӕ бунтӕй унгӕг рисатӕ кӕмӕн иссисӕуй, куд райони кусӕг. Афтӕ мӕ хӕсу ходатайствовать кӕнун мӕ ци сарази фарс бавӕрун мӕ райони ис мӕнӕ хеуал хӕжар мӕ куй нӕ кӕнӕн, нӕ райони в целом. Алы сельсоветы дӕр шы исы. Ӕуыдышы фарстатӕ стымбыл кӕнджӕн уышы хъӕнжинӕдтӕ мӕ сын сӕ хицауды рассывӕджӕн. Цӕрджытӕ ма цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдонӕй сӕ иу у уынгты рухсытӕн афоныл сӕ лампӕтӕ ивд кӕй нӕ рцӕуынц, уый. Бӕззаты Инал ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы баконд ӕрцӕудзысты культурӕйы хӕдзары бӕстыхай фӕхъармдӕр кӕныны фӕдыл куыстытӕ. Ӕмбырды рӕстӕджы ма дзырд цыд хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фарстыты фӕдыл дӕр. Цӕрджытимӕ ахӕм хуызы фембӕлдтытӕ Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр уадздзӕн. Кокойты Анжела, Куыдзӕйты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 29 сентябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 25, ӕхсӕвы 15 градусы. Дзауы районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 13. Къуайсайы бонӕй 22, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы бонӕй 25, ӕхсӕвы 11 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.